alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja eggúa endilla hádis, acá gorír añára yar age no fúni, añáttu lagedde héndilla. Onora hone hone fúinno, añáre comment box or mazé zanait fariba. Te añáttu lagedde no fúno fán lager hádis ibá. Beci cúndoijja hádis, beci dase dil dase cánti óibo fúniyóre. Añára ettor ekkán dase gunár hámottú basi faijjum de héndilla lager. Kiyólla hádis mozin sailé amol ín añárattú ehón beci faa zar. Ar hádisor alfaz fúniyóre maanagan zettót fúniyum, dil dase dor lagiyóre, dil dase mani norom ói zaibói. Héndilla hádis aijja fúniyum de. Keén? Hoódde katelo kotol goróya, moktul, zibá kotol háibo, duní zon jahannam. Ó mare. Kotol goróya jahannam zade to thík asé, zibáre kotol goijjé moktul, zibáye kotol háiye, ibáttu yó ká jahannam za forer, ibá to ekdom, ek to ki kotol háiye, ibá mozolum. Mozolumor dua Allah taala ira asé porda sára kobul goré buli hoór. Te endilla uggúa katelor uggúa moktul, zibá kotol háiye, mara giyé, ibá kiyólla jahannam zar? Doror hotá no ze, baf óibar hotá. Tóile ói niki Rosule en hoiyé niki hoódde ói, kiyólla hoiyé, wajá zani incállah, hádis fúni. قال النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا تذهب الدنيا حتى يأتي على الناس يوم لا يدري القاتل فيما قتل ولا المقتول فيما قتل. فقيل: كيف يكون ذلك؟ قال: الحرج القاتل والمقتول في النار. العياذ بالله. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, ó zator kosom, ze zator kobzai kudurotor mazé añí Rosulor hoódde jan hazer, jan asé. E zator kosom, yani Allar kosom háiyore hoódde. لا تذهب الدنيا, hoódde, ói zator kosom, ze zator kobzai kudurotor mazé hoódde añár ki asé, jan asé, duniya hoódde honódin hótom no óibo, لا تذهب الدنيا, duniya hótom no óibo. Hótom foijjonto, حتى يأتي على الناس, hoódde yahá tok ke hoódde en halot hoódde maincór uore guzoribo, hoódde endilla kada hoódde din hoódde maincór uore foóñsibo, لا يدري القاتل فيما قتل. Hoódde katel zibá kotol goribo, íte yó no zanibo de añí taré kiyólla kotol goijjí. E hotar elóm tattú yó hoódde no táibo. ولا المقتول فيما قتل. Zibá kotol háiye moktul, íte yó hoi no faribo de añí kiyólla kotol háiyi de, añáttu kiyólla kotol há foijjé, añí kiyólla mara gilam. Te yó hoódde no sinibo. Ó mare. Duní zonor halot endilla hoó, duní zonor halot endilla. Te فقيل, sahabaye keram ókkol fusár goijjé, ya, فقيل كيف يكون ذلك؟ Hoódde endilla halot kiyólla óibo de, katel yó hoi no faribo, íte kiyólla kotol goijjé, moktul ó hoi no faribo de, añí kiyólla kotol háiyi. Hoi no faranor wajagan ki? Fusár goijjé. كيف يكون ذلك؟ Kiyólla hoódde endilla óibo de? قال: الحرج. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde hoódde harajor zoriya. Haraj ki? Haraj hare hoó? Hoódde القاتل والمقتول في النار. Kotol goróya, moktul zare kotol goijjé, gorá giyé, íte yó duní zon hoódde jahannam. Duní zon ki ze? Duní zon jahannam. Kiyólla? Akerot zomana zettót furai gorótto óibo, kiyamotor agottí kotol am ói zaibo bóle. Haraj hoódde kotola kotoli am ói zaibo. Ekzonore ekzon mara dóra ín honó hamot dilla no laibo. Uggúa fiyára maitte báfani aibo, insán insánore maitte no báfibo bóle. Endilla dour uggúa foóñsibo. En mara maribo ekzonore ekzon. Háçaháçi goribo. Te no báfibo, ekzonore ekzon kotol goribolla, ekzonore ekzon mari féla. Ín dase honó jinis no, endilla ba, endilla ai zaibo. Allahu Akbar. Héndilla zodi ói zargói de óile ummotor bútore, musolmanor bútore e halot foóñice de óile beci doror obosta. Te saito saile foóñice bas dec ókkolor halot saile obosta endilla. Onora saile netor mazé lot faiba hámica. Manúic ókkol hóboror mazé lot faiba, socialor mazé lot faiba, folane folanare kotol gori félaiye, gumot zorai di félaiye. Kotol am ói zargói. Ekzonore ekzon. Ulamaye keram no baser, gom manúic no baser, mastor, daktor no baser, mane tuangor gorib no baser, anda atur no baser, kessú no baser, mari félar, mari félar, mari félar, kotol gori félar. E halot hoóde ói zaibo. Kiyólla? Hoóde harajor zoriya. Haraj hare hoó? القاتل والمقتول في النار. Kotol goróya, zibá kotol háiye, duní zon jahannam. Te waja ki? Endilla kiyólla óibo? Katel ó jahannam, moktul ó jahannam. Waja ki? Asol waja muhaddisin ókkole hádis ibár tocrir mazé formadde, hoóde ói, zibá hoóde kotol goijjé, ítar dilot hoóde zare kotol gori félaiye, ítare kotol goribor ítattú dile dile asé. Akkúa tuadde kotol goribolla. Moktul zibá kotol háiye, zibá mara giyé, ítar dilot asé de ki, ze niki kotol goijjé, ítare mouka faile mari dibolla, gori dibolla. Duní zon katel. Te amna samna mazé haçahaçir mazé uite agottí haça hái félaiye de mori giyé de. Ei wajá óiye de yián. Wajá óiye de egán. Uite moktul no, córiyot mozin saile, ite yó katel, te yó itare faito buli, agottí mari dibatte buli, itare mari felto. Etolla katel ó jahannam, moktul ó jahannam. Beci doror hotá, hefazot tákiba, jahannam zon hoódde yián asan hotá no. Endilla guná ókkol goijjé de óile, endilla kotol am goijjé de óile, manúic ókkolore haça sira goijjé de óile, ene bela buza kotol gorí félai de óile, jahannam zaga foribo hoódde, ene toóm bosór tiya nomaz foijjó, ruza raikkó, hoj goijjó, zakat diyó, bála ham ókkol goijjó, Kuran Córif foijjó, tosbí goijjó, zikir goijjó, tahajjudor nomaz foijjó, nofol nomaz foijjó, zedún nomaz foijjó, zedún bála amol ókkol asé, bekkún goijjó. Cécottí uggúa manúicoré tuñí kotol goijjó de óile abadul abad tuáñtte jahannam zaga foribo. Aliyazubillah. Tetolla kotolottí, kotolor gunáttí Allah añáráre hefazot gorouk. E zomana íba saito saile hádisor icára loire ehón lot bazar. Ummote muslimar bútore beca beci kotol am ói giyói. Ínottí añára hefazot táikkum, añárar fuziyaindóre hádis ín fúnai fúnaiyóre taalim diyum. Halot beci fitnar dour. Fucá hori hamo ocubida nai, duniya hamo ocubida nai, no hamaito kiyé no hoór. Din ó nizor ahaliya ókkolore, fuziyaindóre cíko. Beci boro hotá. Duniyar mazé zendilla fucá hori hamaiyóre bou fuain loi kúci háci gorí tákor, akérotor mazé jonnot, tuñí jahannam zaiba goi, tuáñr fuziyain jonnot zaibo. Yáto tuñí jonnot zaiba goi, tuáñr fuziyain jahannam zaibo, tuáñttú gom laibo né? Cánti to yañttí fari ugán no, aró beci cánti jonnotor yián. Duniyar yián to jonnotor hísabe honó cánti de no. Etolla héndilla cántir zagar mazé tuáñr femilittí tuáñr uggúa fua foóñiccé goi, tuáñr dase bou foóñiccé goi, tuñí jahannam hoilé tuáñttú ocánti keén laibo? Tuñí jonnot foóñiccó goi, tuáñr bou jahannam, yáto tuáñr fua jahannam, keén ocánti laibo? Tetolla beci boro guná, kotole am dase gorón hodin, beinteha dase guná, ummote muslimare kotol gora gori ejazot nai. Bila wajá honó manúicoré, beiman ók, imandar ók, kotol goríbar jayes nai, ejazot nai. Tetolla añára endilla kotolor gunáttí Allaye añáráre hefazot gorouk. Beci dhoóñr guná, beci dhoóñr guná, beci dhoóñr guná. Jahannam za foribo hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de ehón hádis fúinno to. Te acá gorí hádis fúniyóre gom laiggé hoilé like goríba, share goríba, no zane de báiyaindór hañsé foóñsai diba. Hádis ibá añár kiyale zomana ibár loiyóre taalluk beci, hás gorí hádis ibáre beci beci share goríba. Táki manúic ókkol endilla dil ói giyé de, ezzon ezzon kotol goittó saádde, zagallá, zominollá, thiañllá, fucállá, duniyar hodún hosarallá, kolma foijjé de báiyoré kotol goríbollá, ene saádde, endilla manúic ókkol e hádis ibá fúniyóre amol gorí faribó. Etolla acá gorí Allah taala dase bekkúnore e hádis mozin amol goríbolla Allah toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.